Bonjour à toutes et à tous, dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Ces derniers jours, ces dernières semaines, le monde entier a vécu dans l'angoisse et la peur face à un dangereux virus. En fait, cette pandémie nous a révélé, si nous en avions encore besoin, toute notre fragilité, la fragilité de la vie, la fragilité aussi de tous nos systèmes, qu'ils soient sanitaires, qu'ils soient sociaux ou économiques. Cette pandémie nous a aussi révélé également la nature profonde de notre rapport à la mort, à savoir la peur de la mort. La mort qui demeure pour tous cette grande inconnue. Mais la bonne nouvelle de l'Évangile, c'est que Jésus-Christ est venu dans ce monde pour nous libérer de la mort, pour nous donner accès à la vie au-delà de la mort, accès à un monde nouveau où la mort ne sera plus, où il n'y aura plus de douleur, plus de deuil, plus de larmes, plus de maladie. Il a donné sa vie sur la croix pour que tous ceux qui croient puissent avoir accès à cette vie. Et c'est ce beau message qu'il nous a demandé de transmettre à tous. C'est ce qu'il a dit à ses disciples avant de les quitter, ce message de Pentecôte. Vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit venant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Et c'est ce message que les pasteurs de notre union d'église vont développer maintenant avec vous à l'occasion de cette fête de la Pentecôte. Gorchunenxez, Cyrilinej, Christosi Sirov, Bendegostein, Donagadαρutian Aritov, Fransaha Yavedaranagan, Igersineru, Miutian, Hovivner, Zanazan Hortornesh, Bidi Hagorten, Mezi, Aismichotsov, Uremen Panank, Mej Serder, Surpokin, Yevtordank Border, Josimezi, Mez Noroke, Mez Kachalere, Mez Lusavore, Ir Suk Okiov. Der Ornemes Colores. Amen. Sireliner aizor bidigartank shatkeresik salmosm. Salmos vatsunefing. Vor vernakid gernank sej ov arotki le sorasfats. Ce matin, je vous invite à lire ensemble un psaume, le psaume 65. Et s'il y a un mot qu'on peut retenir de ce psaume, ô Dieu qui entend la prière. Alors, je vais le commencer en arménien et on va le continuer en français, dont le psaume 65, Salmos vatsunefing. Kovapanutiun yev shonoragarutyun. Kezi gavayele ortnutyuna ov asvats sioni mech. Ou kezi eras urtera bidigadarenk ov arotki le so. Kezi bidika amen marmin. Anorunutyunera imvras djenshetsin. Merker tun bidikaves. Yerani anosh vor gundres ou kezi gomodetsenes. Vorbesi penagi kusranerut mech. Vidiletsvink kudanat, yev kusur dajarit parutyampet. Skancheli panerov. Artarutya bidi bades mergyanka, ou mej pergutianastvaz tunies. Vod yegri polor zairerun, ou zoverun heru yeonerun, tunies merhuisa. Vorku zorutunovet lerner hastaditsir. Yev garotunovet kodebentetsir. Yev götsatsenes zovuntsaina. Anor alikneruntsaina. Ou askerun hrovutyuna. Yegrit zairera, penagornera. Bidivachnan. Unoshanerovet. Ardevan ou irgevan yelker tun gurachatsenes. Et nous continuons ce psaume avec ces paroles du psalmiste qui nous montrent la puissance de Dieu, la fidélité de Dieu, que Dieu reste le même, le maître des événements, quoi qu'il arrive. Et là, nous allons arriver aussi dans la Pentecôte. Parce que dans les versets 10 jusqu'au verset 14, nous voyons comment Dieu veut visiter, Dieu veut remplir de la plénitude du Saint-Esprit son peuple, ses enfants et le monde entier. Verset 10, écoutons. Tu visites la terre et tu lui donnes l'abondance. Tu la combles de richesses. Écoutez bien, le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares le blé
quand tu la fertilises ainsi. En arrosant ses sillons, en aplanissant ses mottes, tu la détrempes par des pluies. C'est les pluies de bénédiction du Saint-Esprit. Par des pluies, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes biens. On a mal commencé l'année, hein. Mais Dieu veut que cette année 2020 soit couronnée des biens du Seigneur. Et tes pas versent l'abondance. Dieu est un Dieu de plénitude et d'abondance. Les plaines du désert sont abreuvées. Dieu veut abreuver ta vie ce matin. Et les collines sont ceintes d'allégresse. Dieu veut chasser la peur et la tristesse et mettre l'allégresse. Et puis, voilà ce qu'il a promis pour son peuple. Les pâturages se couvrent de brebis. Dieu va toucher de nouvelles personnes au travers de cette pandémie. Et les vallées se revêtent de froment. Partout où il y a la disette et la famine, Dieu va envoyer le pain qui va nourrir. Et il termine par ces mots, les cris de joie et les chants d'allégresse retentissent. Alléluia. Voilà le message de Pentecôte. D'accord, alors je vais partager mon écran pour chanter un chant qui s'appelle « Nous sommes un peuple ». Voilà, dès que vous êtes à l'aise, vous sentez-vous libre de chanter depuis chez vous avec les paroles sous les yeux. C'est un chant que j'ai choisi pour célébrer en ce week-end de Pentecôte eh bien, la naissance de l'Église, cette institution que Jésus avait promise déjà pendant son séjour sur terre. Il avait annoncé à ses disciples qu'il bâtirait son Église. Et nous voulons célébrer cela aussi en ce jour de Pentecôte. Nous sommes un peuple. Nous sommes un peuple qui chante, un peuple qui prie et qui marche dans la lumière. Oui, nous sommes le peuple de Dieu. On peut essayer de reprendre une fois. Nous sommes un peuple qui chante, un peuple qui prie et qui marche dans la lumière. Oui, nous sommes le peuple de Dieu. Le peuple que Dieu s'est choisi depuis toujours et pour toujours. Le peuple adopté pour la vie, pour une longue histoire d'amour. Il se distingue pour je suis parce qu'il respecte sa parole, parce qu'il écoute son avis et qu'il comprend quel est son rôle. Nous sommes un peuple qui chante, un peuple qui prie et qui marche dans la lumière. Oui, nous sommes le peuple de Dieu. Le peuple par qui sont bénies toutes les nations de la terre. Il est assoiffé de justice et du royaume de son Père. Il a pleuré sur sa folie, de la croix coule son pardon. Il a reçu le Saint-Esprit en gage de sa guérison. Nous sommes un peuple qui chante, un peuple qui prie et qui marche dans la lumière. Oui, nous sommes le peuple de Dieu. Oui, nous sommes le peuple de Dieu. Okvun sırpı servera yegaz aden zorutyun bidiyernek uyinzi amar veganer bidiyerlak. Sireli yakpayner yakuyrer vgayutyan haçurutyun boru gançevazen arakanner gabvaze surpokin ansnavorutyan bore surp yerortutyan yerort ansnavorutyan. Mermeç surpokin nergautenen aveli hadvad zinke ge nergayatsene zorutyan mınuman, voru hunaren par dunamis e, urge franseren par dinamit e, asinken baytutsig uga.
երբ Սուրբ Հոգին զորությունը գարցակվի, այն ադեն վկայությունը կենտանի, զորավոր եւ բդրապեր գլա։ Սուրբ Հոգին վերադնած հավատացյալին մեջ կփնագի։ Ադոր մեկտեղ իր կորձենությունը կամ հետևանքը նույնը չէ ամենուն համար։ Ոմանց կյանքին մեջ հայտնի է եւ գաստե մարդոց սրդերը ուրիշներուն համար բացակայ է եւ նույնիսկ իր ներկայության նշանները չեն տեսնվիր։ Ուր է դարբերությունը։ Բարձրապես գատ հավատացյալներ Սուրբ Հոգիով լեցված են եւ գատ մնալ ոչ։ Օրինակի համար, եթե մեկը ուրախությունով լեցված է, ուրախություն պիտի դարածե։ Եթե մեկը սիրով լեցված է, սեր պիտի դարածե։ Այս նպատակով որ Պողոս Արաքյալ գհրամայե որ հավատացյալները Սուրբ Հոգիով լեցված ըլլան։ Եղբայրներ եւ քույրեր, դժվար ժամանակներում մեջ է որ Արաքյալները դարածեցին Հիսուս Քրիստոսի փրկության բարի լուրը։ Անոնց մեծամասնությունը բարձ մարդիկ էին, վախկոտ, աղքատ, առանց մեծ ուսումի։ Երբ Սուրբ Հոգիով լեցվեցան, լման փոխվեցան։ Ամեն դեղ դարածեցին ավետարանը, հալածվեցան, ձանր արգելքներու հանդիպեցան, մեծ հրաշքներ գործեցին եւ շատ հիվանդներ բժշկեցին, որովհետեւ Սուրբ Հոգիով լեցված էին, գրծան, թիմանալ, հաճողիլ եւ հարադեվել։ Բենտեկոստեին դոնը արիտ մնե մեզի, որ նորեն հիշենք մեր վգա ըլլալուն գոչումին մասին եւ ցանկանք Սուրբ Հոգին լեցունությանը։ Մատթեոս ավետարանին մեջ գգարտանք այս համարը որ գսե սերմե որ մարդ գա որ մե իր որդին եթե հաց ուզե միթե կար պիտի դա անոր եթե գամ եթե ցուկ ուզե միթե օծ պիտի դա անոր ուստի եթե դուքալ չարեք ձեր զավակներուն աղեք ընձաներ դալ գիտեք որ չափ ավելի ձեր հայրը որ երկինքն է բարի բաներ պիտի դա անոնց որ իր մե գխնդրեն գատ մոդիշմարտություններ ավելի գրնանք հասկանալ այս նյութին համեմատ Հիսուսը ասավ դուք եք երկրի աղը դժվար է մտածել աղը առանց համի դժբախտաբար ասիգա գարելի է վկայության վերաբերյալ ընդհանրապես աղը համ գուտա ջաշերուն Սուրբ Հոգիով լեցված հավատացյալը պիտի նմանի աղին որ համ գուտա այս զորությունը մեր շրջապատողներուն վրա մեծ աստեցություն պիտի ունենա անոնք որ մեզի պիտի մոտենան կամ այն անձերը որ մենք պիտի մոտենանք պիտի աստվին մտնորը պիտի փոխվի անոնք որ գուլան պիտի մխիթարվին հուսահատածները պիտի կաչալերվին ինգածները ոտքի պիտի ելեն Հիսուս նորեն ասավ դուք եք աշխարհի լույսը Սուրբ Հոգին զորությունով հավատացյալը պիտի պայլի Քրիստոսի լույսով յուղը որ Սուրբ Հոգին խորհրդանշանն է պիտի թույլատրե ադիգա այնադեն անոնք որ տադությունով կամ ադելությունով լեցված են քաղցրության պիտի հանդիպին անոնք որ մեղքի բաժարով գղձված են մաքրության պիտի հանդիպին անոնք որ խավարի մեջ կորսված են Հիսուսի լույսին պիտի հանդիպին Պողոս Արաքյալ դորեն գսե մենք Աստծո առջև Քրիստոսի անուշ հոդն ենք Սուրբ Հոգին լեցունությունով հավատացյալը Քրիստոսի հոդը պիտի դարածե իր սրբությունը իր սերը իր կարծրությունը իր ներումբը եւ նորեն Պողոս Արաքյալ գսե դուք Քրիստոսի թուղթն եք Սուրբ Հոգին զորությունով է որ Քրիստոսի թուղթը կամ նամակը պիտի լավագույնորեն գարտացվի այսինքն փրկության բարի լուրը հասկանալի պիտի լա մարդոց սիրելի եղբայրներ եւ քույրեր խնդրենք դերոճմեն որ մեզի Սուրբ Հոգիով լեցնե ադիգա լա մեր խորունգ փապակը այնադեն մեր վկայությունը մարդոց մեջ աստու եւ բդրապեր պիտի լա դեր ցեզորտնե ամեն Ամեն ագո եղբայր, որչա պետք ունենք Սուրբ Հոգիով լեցվելու։ Շնորհակալ ենք այս խոսքերուն համար։ Պիտի գարտամ փորձ կարակելոց առաջին գլխուն 8-րդ համարը,
որ գսե Սուրբ Հոգին ծեր վրա եկած ադենը զորություն պիտի առնեք ու ինձի համար վկաներ պիտի ըլլար Երուսաղեմի մեջ եւ բոլոր Հրեաստանի ու Սամարիայի մեջ եւ մինչեւ երկրի ծայրերը ուրեմն այսօր մենք հովիվներով բաժնվեցանք վիճակվեցանք ով որ մեկ մասին պիտի խոսի եւ ինձի դրվեցավ Երուսաղեմը ուրեմն ինչ պատահեցավ Երուսաղեմի մեջ աշակերտները տեսան հարուցյալ Քրիստոսը 40 օրեր տեսան անոր երկին կամպարնալը եւ ուրախացան քաչալերվեցան բայց դակավին աշակերտները վախնալով գահավաքվեին կոց փակ դեղերու մեջ դակավին խոստացված Սուրբ Հոգին չեր դրված իրենց Բենտեկոստեի դոնը հասավ եւ նորեն անոնք միապան էին մեկտեղ էին դսեկորս կարակերոց երկուքի մեջ հանգարձակի երկինքեն ցայնի եկավ դեսանելի օրեն գրագի լեզուներ իջան իրենց վրա եւ ամեն մեկուն վրա նստավ եւ ամենալ Սուրբ Հոգիով լեցվեցան եւ սկսան ուրիշ լեզուներով խոսել հիանալի վկայություն եղավ մարդիկ իրենց լեզվով լսեցին ավետարանը որ քարոզվեցավ իրենց եւ այդ նույն օրը Բենտեկոստեի օրը Պետրոս քաչությամբ քարոզեց 3000 հոգիի չափ եկեղեցին թիվին վրա ավելցավ եկեղեցին ծնավ Երուսաղեմի մեջ Սուրբ Հոգին եկավ բնակելու եկեղեցին մեջ հավատացյալներու մեջ Երուսաղեմի մեջ այդ օրը այսպիսի մեծ բան պատահեցավ եւ բոլորովին պատմությունը փոխվեցավ գսե հոսեղ զորություն պիտի ստանաք եւ վկաներ պիտի ըլլակ Երուսաղեմի մեջ, Հրեաստանի մեջ, Սամարիայի մեջ եւ երկրի բոլոր ծայրերը զորություն պիտի առնեք ու վկաներ պիտի ըլլակ Սուրբ Հոգին պետք ունենք այս զորությունը ունենալու համար Երուսաղեմի մեջ հետեւյալ օրերու մեջ ինչ եղավ երրորդ գլխում մեջ կգարտանք որ Պետրոս եւ Հովհաննես դաջար գերտային եւ հոնդեղ կդեսնեն Թուրին արչեւ իձնեք գաղ մարդը որոն նստած է որ ողորմություն գուզե գմուրա իր բոլոր ցանկի նրած ադիգա է ողորմություն եւ Պետրոս եւ Հովհաննես երբ որ գմտնեն սովորաբար իրենց դաջարը աղոթելու համար գտեսնեն այս գաղ մարդը եւ իրենց գսե որ իրենց աչքերը իրեն վրա դարձան դեսան այս գաղին վիճակը բայց ավելին դեսան եւ ըսին մեզի նայե Եվ վերջը Պետրոսը սավ եղբայրս, արձած եւ ոսկի չունիմ, բայց ինչ որ ունիմ քեզի գուդամ, Նազովրեցի Հիսուս Քրիստոսի անունով ոտքի ելիր եւ քալե։ Ինչ որ ունիմ քեզի գուդամ, ինչ ուներ Պետրոս, Աստծո Սուրբ Հոգին ուներ։ Անոր ուժը եւ զորությունը ուներ։ Եվ ինչ ըրավ, դվավ անոր։ Անալ ոտքի ելավ եւ քալեց, ըստացավ եւ ունեցավ այս մեծ հրաշքը։ Ցածկեց, անշուշտ վազեց Գրնանք երևակայել ինչ սկաց այդ գաղմարտը Եվ կդաջար մտավ անոնց հետ Եվ իրենց հարած սկսավ վկայել Աստծո օրհնելով դեսե Հիմա մեր Երուսաղեմը Երբ որ Սուրբ Հոգին ունենք, անոր զորություն ունենք Ուր է մեր Երուսաղեմը Որ մարդոց մենք գրնանք վկայել, թփչիլ, բժշկել, փրկության առաջնորդել Նախապես ասեմ, մեր Երուսաղեմը ուր որ ենք հոնել Մեր ընտանիքն է, մեր գործատեղին է, մեր ծրացիներն են Մեր ասկն է, մեր երգիրն է, ուր որ հոն գաբրինք, այդ ժողովուրդն է, մեր սովորական առօրյա կյանքի մեջ, երբ Սուրբ Հոգին դեղի տան, իր զորությամբ անգաշխատի, եւ ակնկալենք հրաշքներ, ակնկալենք, որ քեր բնական ծևով Աստված պիտի միջամտե եւ անմիջական բարականեր պիտի փոխվին, մարդիկ պիտի բժշկվին, պիտի փրկվին Բայց մեր նելիքը, ինչպես եղբայրս ասավ, լեցվելու ենք Սուրբ Հոգիով, ավելիով լեցվելու ենք իր զորությամբ, ըսկայունը լալով իր ցայնին, իր առաջարկներուն եւ իրեն հնազանդենք։ Դեսնենք մարդոց փում պետքը։ Շատ անգամներ գսպաղվենք, շատ մը պետք էր հոգալով, բայց անոնց փում պետքը Հիսուս է, անոնց փում պետքը փրկությունն է, անոնց փում պետքը Սուրբ Հոգիով լեցվելն է։ Չան տեսենք զանոնք Այո, կարևոր գործեր գնենք, նույնիսկ երբ որ դաջար կմտնենք, կմոռանանք, որ դաջարին շուրջ ուրիշ մարդիկ կան, որ պետք ունին մտնելու մեզի հետ այդ դաջարը։ Թագավորության հրավիրենք։ Եվ այսօր նույնիսկ խնդրենք Սուրբ Հոգին, որ մեզի ավելի կառավարե, ավելիով լեցնե, մեր հավատքը զորացնե, մեր միտքը փոխե եւ բոլորովին իր իշխանությամբ կառավարե մեզի։ Ամեն։ Amen.
Merci Sam pour ces paroles qui nous rappellent la première dimension de la présence de Dieu, de son esprit sur Jérusalem. On va poursuivre avec la Judée. Vous recevrez une puissance, nous dit la parole de Dieu dans Actes chapitre 1 verset 8. Vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins, Jérusalem, la Judée, et suivra ensuite d'autres territoires. La Judée qui symbolise pour nous le pays où je vis finalement, c'est le mandat missionnaire qui a commencé là où je suis et qui s'étend jusqu'au bout du monde. C'est ce que Jésus ressuscité a laissé à ses disciples, un mandat qu'il adresse aussi à tous les disciples de tous les temps. Ce mandat a une dimension universelle. Les disciples sont envoyés à toutes les nations, dans le monde entier et jusqu'aux extrémités de la terre. Ainsi, ils ont pu commencer à partager avec force et efficacité ce qu'ils avaient reçu du Seigneur. Et comme eux, nous sommes invités à entrer dans une logique de disciples, à être des témoins dans notre propre pays. Oui, Dieu désire sauver tous les hommes et manifester sa puissance pour honorer sa parole annoncée, parce que cette parole ne retourne jamais à Dieu sans avoir accompli ce pourquoi elle avait été annoncée, prêchée. Il nous a donné pour cela le Saint-Esprit pour être ses témoins et pour nous conduire dans toute la vérité. Cette puissance qui m'habite ne m'est pas donnée uniquement pour mon bien personnel, elle m'est donnée pour que je puisse témoigner avec force et vérité du Christ. Frères et sœurs, nous ne sommes pas des détenteurs de la puissance du Saint-Esprit qui nous habite, mais simplement des instruments, des canaux que le Seigneur veut utiliser. Je ne peux rien par mes propres forces, mais Dieu œuvre au travers de tous ceux et de toutes celles qui veulent le servir. Incroyable, mais vrai. Vous vous rappelez peut-être que 10 jours avant la fête de la Pentecôte, Jésus avait demandé à ses amis de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis, à savoir le Saint-Esprit qui allait venir en puissance sur chacun d'eux. Les disciples réunis avaient sans doute besoin d'être convaincus que le Seigneur avait vraiment déversé sa puissance sur eux. Jean-Baptiste, d'ailleurs, l'avait au préalable annoncé en disant à la foule entière, « Il vient celui qui est plus puissant que moi, lui vous baptisera de l'Esprit Saint et de feu. » Chers amis, le Saint-Esprit ne nous a pas envoyés pour parler de lui-même, mais pour rappeler tout ce que Jésus a dit. L'essentiel dans ce récit du jour de la Pentecôte ne se trouve donc pas dans les seules manifestations visibles, audibles et tangibles du Saint-Esprit, mais dans la puissance avec laquelle la vérité de l'Évangile a été proclamée. Ainsi, frères et sœurs, nous sommes des témoins pour rendre visibles les attributs de Jésus-Christ. Par ma vie motivée par l'amour, par ma mission et ma soumission à la volonté de Dieu, par l'obéissance à sa parole, par ma recherche du bien des autres et de leur bénédiction, le mandat missionnaire qui est le nôtre peut aussi se décliner de plusieurs manières. Proclamer la bonne nouvelle à tout être témoin de la résurrection de Jésus, être porteur de paix et de réconciliation, soigner les malades, aider les exclus, être lumière du monde et celle de la terre. En un mot, s'aimer les uns les autres de l'amour dont Jésus lui-même m'a aimé. Je prie que nos cœurs soient touchés, que nous puissions croire aussi que Jésus est mort pour nous, qu'il veut pardonner nos péchés et qu'il veut déverser son Esprit Saint avec puissance sur chacun d'entre nous, afin que nous puissions être des témoins vivants pour lui. Il me semble que le texte des Actes des Apôtres invite les témoins que nous sommes à prier d'abord avec confiance et persévérance pour que Dieu continue à accomplir ce qu'il a promis en Jésus-Christ. Il nous invite ensuite à désirer ressembler toujours plus au Seigneur en cherchant à être remplis du Saint-Esprit. Enfin, il nous invite à oser témoigner simplement et courageusement dans notre Judée de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ
à tous ceux et à toutes celles qui nous entourent. Alors, et je terminerai par là, que l'esprit de la Pentecôte qui a fait naître l'Église nous remplisse de sa plénitude, de son onction, pour que nous soyons bouillants d'amour pour Dieu. Amen. Amen. Merci Alain pour cet encouragement. Le terrain suivant, au sein duquel Jésus invite ses disciples, et puis nous-mêmes, à leur suite, à être ses témoins à l'aide de la puissance, à l'aide de ce Saint-Esprit qu'ils vont recevoir, c'est la Samarie. Alors replaçons-nous un petit peu dans le contexte de l'époque pour comprendre ce que cela a pu signifier pour les apôtres et puis ce que cela doit aussi signifier pour nous. En mentionnant la Samarie, Jésus mentionne un territoire et plus précisément un peuple avec lequel le peuple juif est en opposition, mais aussi un peuple qui est à bien des égards un peuple qui leur ressemble. La Samarie, c'est un endroit où les Juifs en général et sûrement aussi les disciples ne voulaient pas aller. En fait, ils n'y allaient pas, sauf s'ils ne pouvaient pas éviter d'y aller. Et c'était probablement plus simple pour les disciples d'imaginer apporter l'évangile jusqu'aux extrémités de la terre, au sein de peuples qu'ils ne connaissaient pas encore, qu'en Samarie, auprès des Samaritains envers lesquels ils pouvaient ressentir tant d'opposition. Et la question que j'aimerais nous poser à tous, nous tous, aujourd'hui, c'est la suivante. Quelle est notre Samarie ? Quel est finalement l'endroit duquel nous pourrions dire « Seigneur, envoie-moi apporter ta parole jusqu'aux extrémités de la terre si tu le souhaites, mais pas là. S'il te plaît, Seigneur, pas là. » Chacun trouvera pour soi la réponse à cette question, mais ce qui ne change pas, quelle que soit notre réponse à cette question, c'est l'appel que Jésus a adressé à ses disciples et qu'il nous adresse à nous aujourd'hui en tant que disciples de Christ. Vous serez mes témoins en Samarie. Autrement dit, soyez mes témoins, même là où vous ne voulez pas aller, même auprès de ceux avec qui vous préféreriez ne pas être. Alors c'est un vaste défi, mais un défi que Dieu se propose de nous aider lui-même à relever, puisqu'il enverra quelques versets plus tard son esprit sur les apôtres. Cet esprit qui vit en nous aujourd'hui et qui nous épaulera dans cette tâche. Alors ce défi, osons le relever. Osons aller dans notre Samarie, confiants que celui qui nous envoie ne nous laisse pas seuls et nous y accompagne. Amen. Amen. Merci Timothée. Alors donc, chers amis, nous continuons notre parcours. Et après avoir vu le développement du témoignage de ses disciples à Jérusalem, dans toute la Judée, en Samarie, il reste maintenant les extrémités de la terre. Il reste maintenant à être des témoins jusqu'au bout du monde. Là où se trouvent tous les peuples, là où se trouvent toutes les tribus, toutes les nations et toutes les langues. Alors, comment y arriver ? Si l'Esprit Saint n'était pas donné, c'est sûr bien que ce projet serait perdu d'avance. Mais l'Esprit Saint est envoyé dans le cœur du croyant pour le transformer, pour l'inspirer, pour l'envoyer et pour l'accompagner à devenir ce témoin, à jouer son rôle de témoin. Alors, est-ce que l'Église va arriver à atteindre l'objectif d'aller témoigner et de partager la bonne nouvelle de Jésus-Christ jusqu'aux extrémités de la terre ? Eh bien, nous trouvons une réponse très claire dans la parole de Dieu, un peu plus loin, même dans le dernier livre en fait de la parole de Dieu, où l'apôtre Jean a reçu une vision de ce qu'il va se passer dans l'avenir. Et nous lisons, et je vais lire dans l'Apocalypse chapitre 7, le verset 9 et 10, ce que Jean a vu. Il dit « Après cela, je regardai et je vis une foule immense que personne ne pouvait compter. C'étaient des hommes et des femmes de toute nation, de toute tribu, de tout peuple et de toute langue. Ils se tenaient debout devant le trône et devant l'agneau, devant Jésus-Christ, habillés de robes blanches, c'est-à-dire qu'ils vont être sanctifiés par Dieu, et tenant à la main des feuilles de palmier pour adorer, pour accueillir le roi. Et ils criaient ensemble d'une voix forte, « Le salut est à notre Dieu qui est assis sur le trône
et à l'agneau. Donc ici, nous lisons que oui, Dieu va faire réussir son projet. Donc la question n'est pas est-ce que l'Église va-t-elle réussir à témoigner avec puissance jusqu'au bout du monde, mais plutôt est-ce que je veux participer? Est-ce que tu veux participer à la réussite de ce projet qui va aller jusqu'au bout de son accomplissement? Et puis, regardez-nous, regardez-vous. Vous êtes français, vous êtes arménien, vous êtes belge, canadien ou américain. Et cela est bien la preuve que le projet de Dieu est sur la voie du succès. Alors, si vous voulez participer à ce grand projet, recevez cette puissance. Laissez-vous transformer par l'Esprit de Dieu et entrez dans son merveilleux plan pour qu'à votre tour, vous soyez le témoin pour lequel vous avez été appelé. Soyez bénis. Merci. Chers amis, merci et merci beaucoup à nos pasteurs pour ces beaux messages et pour ces belles exhortations qu'ils nous ont adressées à l'occasion de cette fête de Pentecôte. C'est une évidence pour nous, nous en sommes convaincus, l'Évangile est bien la réponse de Dieu au drame de la mort qui fait tant de ravages et qui donne tant d'angoisse à nos contemporains aujourd'hui. L'Évangile est bien cette réponse de Dieu à ce drame de la mort, en nous annonçant la vie éternelle. C'est une question de vie et de mort éternelle dont il est question lorsque nous parlons de l'Évangile et lorsque nous parlons de cette propagation de l'Évangile. Merci au Seigneur de nous avoir remplis de son esprit, de nous avoir donné son esprit afin que nous puissions accomplir cette belle mission. Prions pour tous nos pasteurs, prions pour tous les pasteurs, pour tous les serviteurs de Dieu, prions pour les églises aussi afin qu'elles arrivent à participer à cette mission qui nous a été donnée et c'est la raison pour laquelle le Saint-Esprit nous a été donné. Mon vœu, ma prière en terminant cette vidéo, c'est en ce jour de Pentecôte que le Seigneur nous remplisse vraiment de son esprit afin que nous puissions vivre l'Évangile et que nous puissions le transmettre et participer à sa transmission jusqu'aux extrémités de la terre. Et j'aimerais terminer ce temps avec une lecture qui m'a beaucoup encouragé ce matin. Je la partage avec vous. C'est un texte qui est très connu et magnifique, qui est des paroles qui terminent ce chapitre 8 de l'Épître aux Romains, où l'apôtre Paul termine en disant « Oui, j'en ai l'assurance, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les autorités, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni les forces des hauteurs, ni celles des profondeurs, ni aucune autre créature, rien ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. » Quelle force, quelle puissance dans ces paroles que le Seigneur nous adresse. Alors, fort de ces paroles, que le Seigneur nous accorde la grâce de continuer notre mission et de continuer tous ensemble. Սիրելիներ, շնորհակալ ենք մեր հույներուն այս հրաշալի բատկամներուն համար, այս կատարելության համար, այս Բենդեգոստեոին օրվան արդիվ եւ այո մենք համոզված ենք եւ վստահ ենք, որ աշխարհը պետք ունի ավետարանին եւ մենք անպայման մասնակցելու ենք այս հրաշալի առաքելության, որ Աստված տված է մեզի, որուն համար Սուրբ Օգին տված է մեզի, որպեսզի գարենանք այս ավետարանը տարածել աշխարհի 4 կողմերը։ Եվ գուզեի վերջացնել այս վիդեոն գարտալով ցեզի այս քեղեցիկ ամառը, որ կկրտնենք Ռոմայեցիս տոտին մեջ 8-րդ գլուխը եւ վերջին ամառը, որ գսե թե Բողոս Արաքյալ գսե վասնձի ես հաստատ գիտեմ, թե ոչ մահը, ոչ կյանքը, ոչ հրեշտակները, ոչ իշխանությունները, ոչ զորությունները, ոչ ներգապաները, ոչ քալուպաները, ոչ բարձրությունը, ոչ խորունգությունը եւ ոչ ուրիշ արարած գրնա մեզ զադել Աստծո սերեն, որ Քրիստոս Հիսուս մեր դրոճմով է։ Աստված օրհնի մեզ, օրհնի մեր ժողովուրդը, մեր եկեղեցիները եւ շնորհե մեզի, որ մենք գադարենք, մասնագիծ լինենք այս քեղեցիկ եւ հրաշալի առաքելության, որ տված է մեզի, դերը օրհնե ցեզ, բարի օր կմաղթենք ցեզի, ամեն։